Yortunun pay alannarı, angısı adalıydı Prost olmak aftasına, oldular Kirsova küüyün iki okulun da üürenicileri. Onnar için hazırladılar halk oyunnarını, konkursları hem dä türlü meraklı işleri. Büük yaşta insannar geldilär evdän kendi imeklerinnän. Ne için bu yortu pek paalı insannar için, annattı Sedänka kollektivin pay alanı Anna Nягова. На мене най-драгче ще доде. Bana deyni bu yortu paalı, neçinki ilkyaz gelecek da biz sevinecez yaza sıcaa. Bekleeriz bu yortuyu, ki taa hızlı geçsin suuk kış. Genç pay alannar hazırladılar yaratma nomeralarını. Nicä nişannadı Kirsova küüyü muzeyin başı, hep o yortunun kurucusu Evdokiya Stoynova, aktiv kendilerini belli ettilär uşaklar konkurs programasında. Масленица, мы знаем, что это Prost olmak, biz bileriz, ani bu konkurslar hem adetlär, da bunu bän nicä esap aldım, ani onnar sevdilär taa pek. Onnar aktiv katıldılar, kayıl oldular. Bän sayêrım, ani bizim toplantının bu momenti oldu baş gibi onnar için hem dä en meraklı. В нашем мероприятии был самый главный для них и самый интересный. Yortunun gözellii oldu Komrat kasabasının yaşayanın Arnaut Mariyanın sergisi, angısı annadêr onun aylesinin istoriyası için. Всё, что я умею по хозяйству. Hepsini, ne bän yapêrım evdä, hepsi bu adetlär, angılarını savaşêrız unutmamaa hem dä ilerletmää, bana hepsini bunnarı annattıydı anam. Da bän saydım, ani bu ekspoziţiyanın baş erini lääzım maasuz o kaplasın, neçinki büüttü beş uşak, hepsinä bizä üüretti, ne kendisi bilärdi. Пятеро детей вырастила и всему нас научила, что знала сама. Aylä adetleri için hem dä millet imekleri için Prost olmak aftasında getirerlär akıllarına kendilär pay alannar da. У нас вещи, рогачки. Bizdä vardılar rogaçkaları, mamu pişirärdi katmiçkileri, yoktular akıntılar, te bu vardı bizdä. Маленькие katmiçki, и там turgaşı или сметанка, или нешто сладичко. Prost olmak aftası bu diil sade şennik, ama vakıt prost etmää biri-birimizi, söleerlär toplantının pay alannarı. Когато срещна, поздравлявам ви с вашим. Kiminnän karşı gelerim, bizim yortuylan kutlêêrım. Allah verdi bizä bölä gözäl kar. Şükür ederim Allahı. Biz yalvarêrız sizdän, prost edäsiniz. Мы просим у вас прощения, поэтому Yortunun kulminaţiyası oldu adet ateşi, angısı tutuşturuldu kultura evin önündä. Hep ölä burada öttülär türkülär, oynadıldı horu hem dä adetä görä ateşin üstündän atladılar. Nicä prost olmak kışlan hem dä ilkyazın karşılaması. Pametkova Annanın laflarına görä, bölä yortular yardımcı olêrlar korumaa vakıtlar balansını hem dä geçirmää adetleri uşaklara. Мы посидели, песни. Biz oturduk, türküleri çaldık, oynadık, ateşin üstündän atladık. Pek isläydi. Bunnarı hepsini bizä geçirdilär bizim ana-bobalarımız. Da bän sayêrım, ani bizim uşaklarımız da bunnarı ilerledeceklär. Yortu Kirsovada topladı insannarı türlü yaşlarda, getirip onu, ne kadar önemli korumaa halk hem din adetlerini. Polina Barbova, Ekaterina Moneta, Vladislav Tabaçuk, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.